A wah mi shame for, baby? Mek mi hear reason, Yance. What am I ashamed of? Mi shame tree dead and the elephant tek mi tears. What are you speaking of? Take off the ring? I will not. It's my ring. I refuse to. I am the fucking queen. I don't take press. Whatever make me happy and peaceful, this is all I have to show out of the fucking stupid marriage. Leave me with my fucking ring. It comfort me. I love my ring. I like to look at my hands. I will not take it off. Okay? I only hope Mash know how to eat it up. You come eat it up for Mash. You, I probably show dem. Maybe dem divorce mi and mi nuh know. Mi a bad girl, dem can't manage mi. Dem haffi run. Run and hide and look bloodclaat attention. Mi a dat, mi a girl bloodclaat, that's mi set this. Nobody can wreck this. You hear that? Rude, that's very rude, you know. What do you lot waiting for me to cry? No. That's stale fucking news. Come on now, Roy Crazy. Get a hold of you fucking self. I'm doing me. Big, fat, chubby, juicy me. So if you start pay attention to me now, mental health need attention. Watch him a cuss mi. Watch, watch. Done, wife. I mean, I watch cake. Why? Remember, I live for the moments. Always remember that. You see, if once you can live for the moments, you a go always be strong and have that good vibes. Listen, the amount of things weh mi haffi do inna life. Unu think man is all, mi a unu a reason. Everything unu talk about, man this, man that. Have you not known how professionally independent I am to myself? I have to hunt, I have to survive, I've got bills to pay, I've got responsibility, I like to tour, I like to buy a plane ticket. What the fuck are you talking about, fam? You lot are so fucking dumb. I have to do everything by my fucking motherfucking self. 54, darling. Unu nuh think seh mi haffi take it one day at a time. Sweet Queenie, the elephant took my tears and gone. I lie in my bed night and nights, and I see the deceiving. Yesterday's gone. Hallelujah, what a relief. So mi glad to see God. Mi woulda still a run and a lie down pon mi belly and a search a screech and a peep and a argument. Unu know how peaceful and contented mi is. My eyebrow look good. No bawl. Bawl fi mi. Unu rass deaf. All who sit down yah put on dem bloodclaat pot, the elephant have my tears. So you see like unu want mi bawl? Please bawl for the fucking queen. Unu feel some side of way? Bawl fi bloodclaat. Mi nuh feel no type of way. Mi glad the boy gone bout him bloodclaat business. A God and mi alone know how mi glad. 'Cause if it a mi alone, mi woulda still a rassclaat throw all rope a try cast him fi him stay bloodclaat with mi. I am glad. You can't stop what you're not in control of. I no, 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 do mi that favor there. A God. Accept it. Move on. Stop try fi put mi down, 'cause none a unu can bloodclaat put mi down. Mi a dads. Play the song. Mi night girl, mi mek boy live. You see boy live no life? Him only come with the little style. And around nine girl, mi see him put up from him deh America a try style bloodclaat. Mi a dads. Mi nuh want no bloodclaat man fi do no attention. Mi a mi own person build mi own bloodclaat self. Yeah. Every week is a different girl. Now I care. Come out with your bloodclaat compact poo. And mek we see your bloodclaat compact poo weh yuh hide. Move your bloodclaat. No girl can't test up to bloodclaat mi. Mi stamp up, stamp up that. Visa pussy. Ungrateful. Visa pussy, ungrateful. Move your bloodclaat. Mi a go haunt yuh fi the rest of my bloodclaat life all when mi can't see yuh. And yuh hide from bloodclaat mi. Yuh hide where yuh want hide and show the public. Bring your bloodclaat girl to the internet and mek she get what she fi get. Move your bloodclaat. A cake yuh married to. Pon your birthday a come. A birthday weh a come, a your mama yuh a go married to. Maybe a your mother yuh a go married to. She instruct all of this. Maybe yuh gonna marry to yuh fucking mom. 'Cause a she mek all rules and bloodclaat talk seh she a mind yuh. Yuh non-progressive bloodclaat. Go look work. Move yuh bloodclaat. Yuh cyaan style mi. Yuh nuh see mi how can still a dig out my own. A live yuh live off a bloodclaat people. Yuh tired a live a bloodclaat mi. And waan style mi weh put yuh weh yuh deh. Yuh shall bloodclaat live inna hauntedness. Yuh nah go live inna no bloodclaat peace no matter yuh hide from mi. Man, mark my words. All a weh yuh do mi and come pon di world fi humiliate mi, when mi just stay back so a seh, whoa. So yuh a go a mi done. Just easy and nice. Memba yuh run come back inna dis, yuh know. Him run himself. Him haffi splurt. Yuh nuh see him come and gone and run like bloodclaat thief. Memba yuh run weh and come bloodclaat back like a bending pon yuh bending bloodclaat. And mi just stay so 'cause mi a just clups. 'Cause mi a burden bloodclaat bearer. Yuh cyaan do weh mi do. Yuh cyaan bantan mi. Whole a di high water dem. Elephant. So when yuh a dig hole, yuh dig two. Girl power equal right. Move unu bloodclaat, ungrateful, dirty bloodclaat. Unu cyaan carry mi down. How mi fi help bloodclaat unu and a try carry mi down and a try show off pon mi? Unu a idiot. Mi cyaan come wid man come show off a every bloodclaat ting. Humble calf suck di most bloodclaat milk. Nothing nah gwaan fi bloodclaat. Yuh a live off a people. Yuh cyaan chat to bloodclaat mi. Mi still a get my bookings and my ads. And mi still is Queenie. Yuh have to prove to mi and di world. Yeah, wake bloodclaat up, a him fi wake up. Yuh nuh see mi deh by miself and bloodclaat when a study and a do all sort. Go a Jamaica go spend 10 days. Best life mi gi yuh ever, bloodclaat. Yuh haffi memba mi. Yuh coulda deal and show off and bantan bloodclaat mi. Yuh cyaan hurt mi no more than weh yuh hurt mi and thump out my bloodclaat jawbone and mi stay so like a dance. And done di bloodclaat world fi yuh. A seh, mek mi show yuh loyalty. Mi and go cyaan stand up fi bloodclaat yuh, but mi coulda bloodclaat control yuh. So mi just kick back and show yuh who name bloodclaat Queenie. Yuh cyaan manage bloodclaat mi. Yuh haffi run. Yeah. Oh God, my friend, big up yuhself. Don't worry about mi. My friend call mi and seh, "You alright, Jay? I feel so bad for you." Why yuh feel bad? Because di man married to one cake. Him have him woman deh a hide and dem a banter and dem soon come out come bloodclaat show up. Dat nuh mek yuh be a man. Mi try to mek yuh be a man. There's three type of man. Yuh have mantu, man and bwoy. Find out which category yuh fit inna. So all a weh yuh a try spite mi. Memba yuh do mi di most. Yuh do mi all what yuh do mi. And mi just sit back. And yuh still nuh want mi. Yuh still run weh lef mi. Yuh hate mi. Yuh despise mi. Yuh cyaan stand mi. Yuh still a bantan mi. Mi put yuh pon internet, but everything yuh put pon internet a show off fi bantan mi, fi people seh, "Oh, Queenie, yuh nuh see di man do dis." I don't care. I don't fucking care. I really don't fucking care. Di same bloodclaat people dem weh yuh class and chat bloodclaat mi wid, a dem same one yuh class mi and chat mi back wid. It's just you. It's nothing changed. All I pray for you, 'cause you, I ask Father God forgive you, 'cause you know not what you done. Stop fucking throwing words on me. Leave me the fuck alone. Mi deh yah wid mi fat juicy self. Yuh nuh want mi? Stop bloodclaat bantan mi. A cake him married to. When di gyal bloodclaat come out can face di bloodclaat world fi fear flashing, well, mi seh, "Whoops! Bumboclaat! Here comes the bride. I've been and done that." What mi a go jealous over? Been there, done bloodclaat that, stain up that and don't want that. Can't manage that. Can't get back that and don't want bloodclaat that. What are you saying? I'm the fucking queen. I need to do some music. Yeah. So unu haffi just bawl fi mi, yuh understand? Yeah, mi nuh inna a bawling mood and mi can't bawl again. Mi a tell unu di truth. Mi get too much. Move out. Suck out. Right, crazy enough to accept it and move on. Because mi nuh know wanna sit down here. Good things you never put in name on the house. You see, you keep it simple. It deeper than what you think. The other half has never been told, King Mix Up. Yeah, the other half has never been told, but just make sleeping dogs lie, you know. Him want the attention, and him see seh him dead out and dry out. So him haffi do things to come back to get an attention. Bring out one real woman and put her to di bloodclaat test and mek she do quarter a weh mi do fi yuh inna yuh life. Memba yuh mama tell mi when mi come back a England when mi daughter sick inna hospital, she seh, "Crazy, tek back yuh vehicle from Dwayne and don't help him fi come a foreign." And mi seh, "No, Odette, mi still a go help him cause mi want him get di experience." Then unu can bantan bloodclaat mi today day. All when mi feel some type of way, 100 bloodclaat way, mi proud. Or yuh slide pon silver suitcase and yuh tek plane round 15 bloodclaat time in di space of a year and a half. That's from di great sweat of me and my good ambition and my good thought. Otherwise, I tried. So nobody can mek mi feel less of a fucking person. Mi most, if mi divorce, maybe dem divorce mi and mi nuh know. Mi nuh know. I don't fucking care. I tried to divorce him. I send di papers. I want mi divorce something deh. Mi try divorce him, yuh know. And mi send di paper America, mi nuh know wah happen. Di process weh it tek and all a dat, mi just seh, mi a work inna silent, yuh know. But maybe, you never know. Maybe, cause his mom said to me after I get sick, she seh, "Tell Dwayne fi go up a di lawyer, go tek back di marriage license and di birth certificate, because him mek mi pay di money fi di lawyer and all." She inform, yuh know. Biggest informer, yuh know. Yeah, man. And yuh know why mek mi tell unu right crazies? Yuh see how dem a provoke mi? From inna August, last part of July, I call my husband, cause mi and him deh pon di phone for 4 hours. Talk, talk. Every week him seh him fi come back, him seh him mother seh dis. So mi realize seh di mother a challenge mi now. Yuh see, because mi know mi rude and mi been down dat road deh already. If he was in this country with me, well, I would have challenged her. But it's a open war, cause she buy one house and tell him fi come over deh, come sign di house, and from dem sign di house, dem start bantan mi. Listen, I'm on the phone with my husband, speaking normal for 4 hours. Mi seh, "Call mi in half an hour and remind mi fi do something." Cut long story short, half an hour mi nuh hear back from mi husband. Call him, him nah answer. When him do answer di morning, his mom in di background. So mi seh, "Do yuh mek yuh mother hear mi conversation? Dat is rude." Him seh di phone inna him ear. But remember, we a nuh idiot. All right, King Mix Up. Yes, it's my husband. You fucking stupid asshole. Then if mi go married and sign, mi fi deny treat wreck. Unu a idiot. Mi desire, mi anything weh a my own, darling. I stand up for it, whether it come out good or bad. That's just me, and I fi get used to it. Anyway, yuh waan hear a King Mix Up, mi a talk up, I love di mix up, yuh see. So, one next morning again, mi a talk to him, and mi hear her again. And mi seh, "Dewey, every time mi a talk to yuh, mek yuh mother hear mi conversation." So mi just cut off di phone. And royal crazy. And mi come on. Wait, mek mi drink some water. Mi mouth white. Unu waan hear people business? Tell unu. I see when him cut off di phone. Him nuh look, mi nuh look. Him nuh look, mi nuh look. So mi have some business, I'ma call him. Seh, "Do yuh still a go help mi with di business?" Him seh, "Yes." Him seh, "Crazy. Di lady simple seh." Mi seh, "Simple, but yuh mom nuh have no right fi come inna mi conversation, cause she don't speak to me, and that's rude. So di respect weh yuh have fi mi, weh yuh don't have fi mi, relate on dat." And that's why mi hang up di phone. Why yuh never call mi? If yuh did call back one day, him seh, "Yuh real husband out deh." Dis a from di last part of July. Mi seh, "Mi real husband out deh." And mi and him have a perfect good conversation, and mi just hang up and file fi mi divorce. Send it to him, but mi nuh know wah gwaan wid di address if a true him gone back a Canada. A yesterday mi get it. A yesterday? So, inna my thinking, I think they divorced me. But really, mi nuh care, cause mi nuh get one fuck out a mi husband, and him nuh have one fuck fi give mi. And di house weh mi and him buy, mek mi tell unu people bloodclaat business now. When I seh him come back fi house, mi and him have we own house. So mi and him merge and buy. So weh him do? Go America, and him mother tell him seh nuh fi sign di paper fi mi get mi key. So him sabotage mi and my house and still a bantan mi. But God go wid yuh, yuh know why? So mi deh yah silent and a hold mi peace. But mek mi tell yuh, unu listen again. Me and Dwayne Scarlett buy a house together. And I'm to get my key in November. Now, we are joint partners. So because he doesn't want anything to do with me and he despise me, he sabotage mi fi lose mi house. So him nuh sign it. Straightforward, yuh hear it from the horse's mouth. So when mi see him a put up cake, I seh, memba mi call him, yuh know, and seh, do yuh still a go do di something? Because buying a house, a brand new house, it take process. And I can't mi name to bloodclaat social or of mi bad. And mi nuh kill no bloodclaat body, mi a talk my truth. Anyway, so when him come back inna February, but mi tell yuh, yuh see when him come inna mi mouth last year, July, last year, August, mi and him a hunt house. A try get house because wi qualify. So di qualify weh mi and him qualify, wi fi get di house, a my page mi deh a talk my mix up pon. When him disappear fi di 6 months, di house still inna process. Till wi get selected, mi pay mi money, mi pay a lawyer, mi go through all a dat. Fi di 4 year, mi a throw di money fi mi and mi husband. Back to back. And that's di sabotaging him do. Because a dis him want, yuh know, him want mi fi come give him attention, but mi a give him, because guess what? I am only human. And no matter how worse it look, mi a nuh di worst, 'cause mi mek yuh live di best life. And nobody one day take that in consideration. All people wanna do is bash mi, mi a yam head. But I think I'm a great woman with a kind heart. And if mi and somebody is together, mi supposed to work with dem and help dem catch dem up, and that's what I done. So mi see yuh turn it out back to mi, and then mek mi lose my house. Mi laugh, yuh know, mi seh to dem, seh, di greatest loss is my daughter. And I lost my daughter. And mi still deh here can smile and skip. So why am I, I'm gonna make a house now weh mi and my husband did fi put together? Yeah, November di 18th, mi fi get mi key fi move in. 'Cause when yuh buy a house, right, crazies, let mi explain to unu. Yuh haffi pay di housing trust fi 2 to 3 to 4 years. Mi nah bawl. Mi seh elephant get di whole a mi tears. Yuh see when yuh pay dat housing trust, every, mi pay 30,000, dat a 200 pounds. Unu come lock up mi dirty bloodclaat fi my truth. 'Cause when mi bad, mi bad and terrible, yuh know. Yeah. Mi pay every month, mi pay 15,000 Jamaican dollar, that's seh 100 US to myself. And mi pay, mi nah bawl, bawl wah, unu must think a joke ting dis. And when mi pay di 15,000 fi myself, mi pay 15 fi him. So every month mi pay dat, unu get dat, dat is 200 pound every month fi 4 years. Okay. Memba him nuh pay a dollar, just him name call mi husband. All right. So yeah, unu come, unu can style mi wid cake or whatever unu style mi wid. Mi done lose everything as to seh yuh hate mi and despise mi, and mi just kick back and hold my own. 'Cause mi can't control yuh, bredda. Mi just know seh mi married and di marriage still sweet mi, because di ting is, I appreciate what is mine, whether it's good or bad. Back to di reason now. So when him tell mi inna mi mouth, mi and him done inna di house merges, 'cause wi merge as one because we are married in it. Anyway, so di merger wi merge now. Every paperwork, him have to sign to it. Di 15th of February, mi go and dem give mi and him, mi and him go at di housing place. And dem give wi di key. Not di key, like, di house number. I said to my husband, "Put yuh son on it." Him seh, "No, mi nah put nobody pon it, 'cause mi can't take di problem." Mi seh, "But do yuh one son, yuh have baby. Unu can't style mi. A dis yuh want. 'Cause yuh see seh yuh flop no bloodclaat. Yuh nuh have a job, yuh nuh have nothing to do. More than haunted, and yuh waan hear mi mouth. So mek mi talk di truth, 'cause you're provoking me to do it. And mi nah go dead off a bloodclaat, sit down and fret and dead." When mi and him go a di housing place, and dem seh to wi seh fi sign, mi constantly a tell di man seh, "Put yuh son pon it, because if anything happen, yuh son can get his share." "No, him mama dis, dat, dat," whatever him seh. Memba mi just come out a hospital wid mi belly cut out, yuh know. Unu nuh know, but mek mi tell yuh now. When him come a England, memba him did a work fi 4 months. Yuh think yuh can style mi, do it? God go wid yuh, bredda. So him have to send him payslip dem to di housing place. Yuh see di payslip weh di man get? Yuh send mi see di million weh di man used to get to bloodclaat, mi pinch myself. Yuh hear mi seh, right, crazies? Mi do what? Pinch myself. Not dat mi never know. But when mi see it fi myself, I remember, mi seh, "Bloodclaat! A so much money him did a work?" Dat a dat. All right. So when mi hear him mother inna di background and mi hang up and mi nuh talk to him fi round 2 months, And mi see seh di papers fi sign fi di house, mi call him. I said to him, seh, Dwayne, mi send di divorce paper fi yuh, yuh know. But dem seh it come at di wrong address. Are you still gonna do di business? Him seh, Crazy, mi give yuh mi word. Mi seh, alright then, because yuh know seh yuh name deh pon it, and without your name, mi cannot do nothing. So, mi a go go through di procedure. Bloodclaat, mi a go get di lawyer. Talk to mi nuh, man. Dem, unu can chat to mi. Look pon mi. Smile of joy. Yuh haffi lose fi win inna life. And mek mi tell yuh seh, di Father, a God be mi witness. Mi nuh materialistic. A whole heap mi lose inna life, and Rochelle a mi greatest laugh. And who I'm lost. Yuh see, mi call di lawyer and di lawyer send him seh she a send di papers a Canada fi sign it, and him email him, him seh him nuh get it. 2 day him seh him nuh get it. Deadline, him still nuh get it. Yuh see, di next day, him mother call di lawyer, bad gyal Odette. Call di lawyer and seh, mi a seh, bloodclaat. A seh dem people a hate mi. After all a weh her son do mi and mi stand by him, a dis dem do mi. And mi just laugh and mi seh, mi nuh born wid bloodclaat house and mi nuh travel wid bloodclaat house. Mi pussy a mi house. Who dat? What, baby? Wow, thank you. Where I put it? Wow, put it in di fridge. Mi deh pon mi live. Right, Crazy. Mi nuh want no water, man. Mi good. Listen to mi. Dat man married to mi outta nothing. And yuh see di nothing him married to mi outta, mi appreciate it. Yuh see how it work out? Mi just haffi get on wid it. Mi nah go get up every day and a no competition and no fighting and no proving. That's not me. Mi is a natural person. Mi nah go do no stunt fi impress people seh mi can't get no man. Mi can't get man. If mi born can't get no man, a man tek mi and then don't want mi, a so it go, darling. I am myself. I am Queenie, and everywhere I go, I have to go with myself. I am a beautiful, loving woman, very caring and helpful. Mi nuh business weh nobody waan seh. So if Dwayne never know di use a mi, all mi can do is wish him all di best and him leave mi alone. And that's weh him nah do. Because if yuh nuh want mi and yuh gone and trick mi, tell mi yuh soon come back and yuh see mi nah pay yuh no mind. Why yuh a do all a dis, bredda? Yuh deh a America, before yuh go a Canada, yuh show one gyal. Then yuh show a next gyal. Then yuh show a mampy. And yuh haunt mi. Yuh haunt mi so much, baby. Yuh nuh memba none a di nice time wid mi and yuh stop it, do it. Mi never ask yuh fi married to mi, yuh know. Behave yuh bloodclaat self. Yuh deh one side a mad over bloodclaat Queenie and can't talk. True yuh mother a control yuh. Do it. Yuh know inna yuh heart. Mi nuh do yuh one fuck. And yuh go out deh go buck up yuh toe, do dis, and mi still tek yuh back and put dribble around yuh neck. And yuh waan style mi pon top a yuh house weh yuh tek from mi bredda. Leave mi alone, mi don. Mi alright, mi accept it. I see that you don't like me. You cannot stand me. So I stay in my own lane. Leave me. Stop show off fi mi. Yuh see yuh nuh like internet. I'ma put yuh pon it. So why everything yuh a show off fi di people dem see mi and laugh after mi, fi humiliate mi, fi destroy mi, fi mock mi? Why? Why, bredda? Yuh first plane yuh tek a mi mek yuh tek it. Yuh 15 plane a mi mek yuh tek it. Mi mek yuh travel four different countries. Come on, leave mi di fuck alone. Tek yuh loss. Yuh walk away. Leave mi. Stop throw, be a man, bredda. Stop throw word. Yuh a live yuh life. Yuh have yuh whole heap a woman dem. Yuh a go married. Low mi. Leave mi. Weh mi haffi go do now? A find out if mi divorce. Mi bloodclaat. Mi nuh have no house. Mi haffi go start all over back again. Him destroy, him nuh destroy mi. Di house can't go through 'cause mi and him. So dat haffi cancel. But mi just a show now. So him can't tek yuh house either. If mi nuh sign, him can't get it. A two a wi house. So him a sabotage mi. So all a weh him do, it look like a mi did go do it. Mi hear seh him seh him have one video wid mi a suck cocky inna phone. Well, if yuh have one cocky wid mi a suck one cocky inna phone and yuh have dat a style fi bloodclaat mi and can't talk mi, is what? Mi a ask yuh something. Mi nah tek off mi ring. Mi hear seh him seh him have a suck cocky video wid mi. So anybody, 'cause mi nah walk and suck no bloodclaat man cocky, 'cause mi nuh have no bloodclaat man cocky fi suck. So if yuh have a suck cocky video wid mi, whether mi deh wid yuh before or, answer mi nuh, man. Yeah. Oh, yuh nuh seh it to mi. A seh yuh a walk a chat mi like how yuh used to chat yuh baby mother when she left. Low mi, bredda. Nuh tell no bloodclaat lie pon mi. Yuh go a Westmoreland, mi go a Westmoreland go perform. Mi hear yuh sing song seh mi tek man a Westmoreland. Low bloodclaat, mi a nuh put no man inna mi pussy. Right now, mi want three man inna mi pussy one time. What happen? So a this yuh want? 'Cause yuh constantly a quote the beer. Eh? Yeah. Dem hear mi seh, listen, dem mix up. It's not the house weh unu see mi furnish. Dem fucking know and hear. Dem too bloodclaat nuh fi love mix up. Mi seh, no, mi nuh want nothing play. Alexa, mi a speak now. Mi a speak mi mind. Yuh so long mi deh yah quiet. Low bloodclaat, mi bredda. Yuh nuh want mi, yuh can't stand mi, yuh hate mi, yuh have mi favorite bloodclaat. Leave mi, bredda. Mek a old man strive, bredda. And mi did tell yuh fi married to mi. Mi never beg yuh married to mi, yuh know. I know when yuh ask mi fi married inna the room the day mi shock, yuh know. Low bloodclaat, mi nuh man, we have good, bad and awful time. Low mi nuh, bredda, stop it. Because if a the disgrace yuh want, mi nuh deh pon it, darling. God see and know. Mi nah go go down the road deh. Mi been there. Mi fight fi yuh when mi think mi woulda get yuh. When mi think yuh woulda consider mi and care bout mi and give mi likkle. Instead of that, yuh hate mi more and go with, low mi nuh, bredda. Nuh trouble mi, man. Leave mi alone. Weh yuh a go seh yuh nuh put up that fi show off for mi? It's me yuh doing it for. Why yuh never have yuh girl appropriately? Yuh have yuh Anna one cake, marry mi. Why yuh a taunt mi? Mi a human, mi have feelings. Leave mi. Stop it now. Stop fucking provoking mi. Yuh understand mi? Remember, yuh nuh build mi, yuh know, bredda. Mi nuh tek nothing from yuh, yuh know. Remember when yuh a work, not even birthday present yuh nuh buy mi, and mi still stand by yuh, yuh know, 'cause mi nuh materialistic. Low mi. Yuh seh yuh nuh want nothing from mi 'cause people seh mi a mind yuh, so yuh run go a America. Leave mi alone, bredda. Leave mi. Low mi. Yuh understand mi? I am not interfering with you. I lost my house and I don't say that word. Yuh saw mi deh pon the internet and mi still a perform and a go out with myself and mi nuh seh nothing to nobody. Tell dem seh yuh mek mi lose mi house 'cause a mi and yuh buy it. A mi and yuh house from day one, from mi and yuh. Before mi and yuh married, mi a throw it. Not the house weh unu see mi inna furnish a Jamaica. Not that house. We nuh get the house yet. Brand new bloodclaat house. Mi forget mi key. But guess what? The man hate mi that much that he don't wanna have anything to do with me. So stop provoking me. Yuh see mi put yuh pon internet and mek yuh reach weh yuh deh and the excitement. So why yuh come back and create excitement fi flop mi? Yuh can't flop mi, bredda, and yuh build mi. And mi build myself. There was life before you and there was life after. RT, behave yourself. Mi nuh think him comfortable. Mi think him a do stunt and a look attention. Because if yuh a build with somebody and go through all of the trauma with me, I think you should learn from that. Yuh nuh think yuh mother tired of yuh text it pon her? All yuh see her, that true she nuh have no bloodclaat man. She go America and divorce her husband in the space of 6 weeks. So true she nuh have nobody, she a do the same thing. And mi nuh want inna no lie because mi nuh understand which mother a go ask son if him give mi the long long. I don't think that is appropriate. So regardless, mi vulgar, mi awful, mi nuh like that. And then the mother a talk to mi and then a tell mi seh this gyal seh mi a the only gyal she a go accept. And mi seh, yuh really come tell mi that? Which gyal fi seh she a go accept mi when a dem come inna my life? So mi nuh want nothing fi do with unu either. Work both way. So go and seek attention off of mi 'cause yuh married to mi and divorce mi behind mi back. Maybe I don't know. But be a fucking man. See, like how yuh mother call the lawyer and seh, Dwayne nah sign no house paper. Free mi up. Where the riot crazies? London, where divorce paper deh? London, where divorce letter deh? Where divorce letter? Give me it. Yeah. Escala, you ever eat it, nah? Yeah. Mi know that, man. Yeah, darling. Thank you. You're right, crazy. A one big heavy burden lift off a mi. Unu don't even understand. When mi look back pon wah mi go through, mi seh, "Queenie, yuh strong, yuh know, Queenie. Queenie, a nuff yuh go through, yuh hold it, yuh know." All right. See paper yah? This is wah mi send. Mi don't know if dem get it and nuh sign it. Dem claim seh it never come to dem. So, bredda, humble yuh likkle bloodclaat self and build yuhself. And stop throw word pon mi. Dat, yuh seh yuh a go, yuh seh crazy, mi a go mek yuh proud a mi. Yuh hear di man have mi up for now? When him fi sign di paper, him nuh crazy. Yuh memba how yuh gwaan when mi did deh a Canada wid di vehicle? Mi seh, "But if yuh tek mi car and gone gi yuh friend, wah yuh expect mi did fi do? And mi nuh know nothing bout yuh." So any sabotage unu sabotage mi, God going up wid unu. See divorce yah? A nuh joke ting right yah, crazies. See deh? That's on my side. All right, crazy, mi feel good. See dat official England government something. Mi feel so good when mi send off di paper and seh, "All right, since as dis man gone bout him business and constantly a tell mi seh him a come back, yuh know wah? Free him up." But di man still waan destroy mi and waan haunt mi and waan humiliate mi. Stop it. You're not in any position to show off on mi, darling. Di road dem weh mi cross inna life, yuh nuh inna no position fi do dat. Di amount a lift weh mi lift yuh up and stand up fi yuh, give yuh strength, yuh nuh inna no position fi do dat, baby. Behave yuh likkle self and yuh stay wid yuh mother and stop trouble mi. Cause mi nah trouble yuh. Mi get over yuh. Mi nuh divorce. Like mi a seh, mi nuh know if him divorce. Mi send off my divorce. I sent mine. But dem seh it's the wrong address. So they have to send it back to me, record delivery. See, all right deh, proper ting. So in order to do all of this, I have to get back to the divorce team and give them a different method. So what I am saying, I think with all of this, dem nuh have no respect and no morals, but dem fi still memba seh mi is human. And a mi mek him son, her son reach which part him deh. And if even fi have di decency fi seh, divorce her and let she know that she divorce. I think if it's even that a divorce deserve. But you cannot control people. And mi try, mi mek mockery a miself, mi clown out miself, mi bawl mi head under tree, and I've done so much. So right, crazy, all mi can do, I tek it wid a smile now. A nuh tell unu fret fi leave mi alone. Yuh understand mi? Mi peacefully, true, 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 mi face facts. Yuh understand? So, unu know more than mi, yuh know, so unu find out if mi divorce and tell mi. Cause mi nuh know. But I tried, mi will never go through. Yeah, so regardless, yeah, I'm proud of myself. Mi so proud of myself, right, crazy, yuh know. Memba when mi deh woman tell unu seh mi a study, mi study and pass mi test, right, crazy. Mi tek time out and do so much likkle ting, so mi nuh know dis weh dis man a come wid. Gwaan go married and low mi nuh man. Married 10 more time. Mi get my one already and mi a first wife either way. Anybody come after, it's pot scrapings. It doesn't matter. Any title mi get, mi work wid it. All who nuh divorce a why? So, wid my divorce, if mi nuh get through to him, it still a go through. So either way, we a go divorce either way. It just nuh happen yet. So whether mi find him or send back di paper, di fact that mi put in for di divorce in di UK, it will just automatically done. So unu can stop beat mi now. Life goes on, next page. Unu stop bloodclaat mock mi, cause dis mocking something nah mek no difference to mi, right, crazy. Mi still go spend 10 day a Jamaica. Yuh understand mi? But do it, madam. Mi nuh know how yuh feel proud a yuhself. Memba yuh tell mi never did fi help yuh son. And from yuh see him get di visa dem, a dat a yuh start pay him attention. And unu can style mi, yuh idiot. Memba yuh go America and lef him a Jamaica, yuh know. And mi tek up him burden, passport, license. Mi a dads. So unu see di minor tings fi laugh over. Unu nuh see di great bloodclaat old woman weh tek up dis man and put him pon top and gi him a opportunity. Yuh nuh want nothing fi do wid mi. Life, there was life before him, and there was life after. No, mi cook curry chicken and rice. Mi nuh hungry. Unu want hear bout di song? Proud of the strength you show. Why yuh crazy is? A from long time, mi nuh from inna August, yuh know. When unu hear mi seh mi deh a studio, unu see mi a jump pon a prod. Mi done mek up my mind long time and nah tell unu nothing, 'cause mi want it go through. So mi send off the letter. Mi feel so good. Mi think mi did too excited. And mi seh to him seh, "Do it. I'm doing this for you 'cause I don't believe in divorce." And yuh know mi nuh believe in a divorce, but mi see seh no matter what mi do, mi cyaan get yuh, so mi a free up fi your case. A him mi a do it fi, yuh know. So dem haffi go do it now. Mi nah tek off mi ring. Leave mi and mi fucking ring. Mi nuh ready fi tek off mi ring. So mi almost divorce. Yuh see mother now? She a go mek it fi her point of duty. And that's with her. So, darling, as yuh tell mi seh a fi yuh son, mi nah go quarrel wid yuh fi yuh son. If yuh tell yuh son seh him fi have respect fi woman, yuh hear that? Regardless of what, yuh fi draw a certain line, because if him never push mi certain level, mi woulda reach certain level. So, that's spill milk. Right now, if anybody mean business and buy the ring, listen, from when mi a tell unu buy the fucking ring. Mi almost divorce. Leave the man mother, yuh and the man mother come laba juice mi bleed up, bleed up, bloodclaat. What the fuck yuh feel like? Tell the man mother seh fi come summer sauce bloodclaat mi. Fuck unu feel like? Yuh know much bloodclaat and kindness dem do mi. Because mi vulgar. Unu judge mi off a mi vulgarness, unu nuh see mi kind, sweet, authentic self. Gweh! But right, crazy, it was a journey, yuh know? Shendon, what happen? It was a journey. I mean, I sit down and wait pon people fi proud of mi. Mi proud of myself. So when yuh see bwoy deh one side a play stunt, a haunted him haunted. Yuh understand mi? Him nuh progressive. Yuh nuh see him a do one likkle job or two likkle hustling or something. All him waan do a come out fi none a yuh bloodclaat gyal dem. All if dem look 10 bloodclaat time better than bloodclaat mi, dem nuh have my heart. See the heart mi have? My loving, caring heart. That's why I can sit here proudly today and nah bawl no more. But yuh have suck cocky inna yuh phone. Wid mi a suck manhood. Yuh rude nuh bloodclaat. That alone mek mi divorce yuh. And yuh know what? A none a mi yuh tell. So yuh sit down watch mi a suck cocky. Have a video inna yuh phone wid mi a suck one next man cocky as your wife. And yuh coulda said that to mi. And any bloodclaat cocky yuh have mi a suck, it must be a ex bloodclaat cocky. Coulda since mi put on this pon my finger, that's how yuh coulda bloodclaat talk. How the fuck yuh fi have yuh wife? And mi and yuh tek plane come back a England after dem cut out mi bloodclaat belly. And a England yuh come sit down and tell my friend, "Oh, mi have one video wid yuh friend a Jamaica a suck cocky." Is that appropriate? Mi seh, sometime I waan be some likkle rude something, yuh see. Yuh see mi, mi seh, "What?" Mi start wonder which cocky mi suck now. I try memba, mi a seh, "Bloodclaat. I wonder if a Ziggy big strong bloodclaat cocky." A must Ziggy cocky or Ras cocky down a bloodclaat Westmoreland. Down a weh mi did tek fi the two bloodclaat week. Which cocky suck cocky video yuh have inna yuh bloodclaat phone that mi and yuh a wife and husband and my belly cut out and yuh come back a England, mi and yuh deh a England until yuh gone America and mi nuh know have somebody. Same like I used to tell lie pon yuh bloodclaat, yuh mother. Yuh hear when dem seh table turn? A it turn now. The amount of lie weh yuh sit down and tell pon that bloodclaat gyal, 'cause yuh mind tell story like how yuh did seh mi go fuck a Westmoreland. Sorry, mi I never waan fuck a box. Mi sorry. One time mi did call a man, yuh know, and seh mi a call a man fi fuck mi, yuh know. Who did memba? Mi friend seh, "It better yuh come fuck mi." Yeah, man. So, right, crazy, unu stop banter mi and leave mi alone. Mi free up. Him gone, unu done see from long time. A like, oh, two run a gone left yuh. So weh unu surprise bout? So if him run a gone left mi, mi deh a struggle pon my own, as mi always do. Mi own a reason. Chirel, what happen? Mek we talk it out. Do we nah mind mi? Him nah pay no bills to mi. Him nah buy mi one present. Him nah pamper mi. Him nah honor mi. Him nah respect mi. Him nah care bout mi. Him nah forgive mi. Him nah love mi. What the fuck unu think mi a go sit down now after now? Really? Mi seh if Him did sign di house to bloodclaat. Mi lick out him batty-hole right now. Yuh see, from mi see man sabotage mi house and mi nuh get it. Mi seh, bloodclaat! Di rest a di man did hate mi. Mi nah lie. Man do man, man do woman worse than weh mi go through. But yuh see, my go through is a lesson learned. Yuh know mi love weh a crazy is? Mi can smile. Yuh know mi seh to di lawyer, mi seh, listen, mi daughter di greatest loss, and mi lose di house, mi nuh lose mi life. Mi a go get whole heap a house. Whole heap, whole heap, whole heap more house. Yuh see when mi get mi Grammy, three house mi a buy out a it. Yeah, dat a gwaan, King Mix Up. So nuh, RT boss, that's what's going on. So nuh stop bantan bloodclaat mi. Mi put in fi mi divorce long time. But mi never tell unu, cause mi did a wait till it come through. Then when it come through now, mi decide if mi waan tek off di ring. But even if mi nuh decide same way, it's my ring. Yuh understand mi? It tek time fi process, yuh know. Mi cyaan just get up and everything just done one day, blaps, yuh know. It's a process. So yuh see di ring is a likkle comfort back to know seh mi did married, di man hate mi, di man, yeah, di house gone. Because a two a wi name, so if di deal done did go through already, yuh know, just get di key. So if di two a wi cyaan go through it, it haffi just scrap. Dem haffi cancel it, yuh understand? Slight. Proud a yuh, proud a yuh, queen. A who proud a mi? Colin Fashion. Oh God, di way mi, hey, man, mi tell unu, mi a go bawl now. Yuh see di way mi proud a miself? Mi seh to mi friend seh, yuh know why mi rate Queenie? Yuh see, if enough people a go through so much process and lose so much money, dem woulda mad and a walk wid red ribbon pon dem pussy tongue. Instead a dat, mi just smile a while. And it hurt mi, yuh know. But yuh know when some hot water drop pon yuh hand and it just bun yuh and yuh bawl out? And when yuh bawl out, di pain, di heat gone off a yuh, a dat. So a crazy it hurt mi, yuh know, but mi seh, yuh know what? Material things come and go. If dat man have di decency fi see weh mi and him go through and so hard mi work as a woman. All when mi tired, mi a drive miles go perform inna cold, inna sun. And all a woman, if yuh nuh have di morals fi see dat, fi seh, house is a household thing and is a long-term thing. Yuh nuh want nothing fi do wid mi? It's fine. Stop trying to bring me down. Leave me. I've done you well. Mi visa pussy gi yuh three visa. England, Canada, America. Memba mi tek out passport fi yuh. Mi build yuh from scratch. Stop try bring mi down, bredda. Enough is enough. Stop hold grudge. Yuh deh bout a enjoy yuhself wid yuh woman, dem nah trouble yuh. Mi nuh ring yuh, yuh nuh, leave mi nuh, bredda. Leave mi nuh, darling. Yuh seh mi a go proud a yuh. A dis I proud? Marry me, please. That's rude. That's provoking me. It's like when yuh tek off mi picture wid Momo and then put up some a date. Stop it. Be a man. Mi nah bawl. Low, mi bredda, mi get over yuh. Mi get di message. Yuh understand mi? Not because yuh see mi wid di ring, feel seh mi siddung a bleach by yuh. No, I'm not. Remember, unu go back pon mi page, go look when mi put up di engagement video. When him inna di bed and him bite mi and wi a engage. Who, any date unu see mi put up it, that's di day mi send up fi mi divorce. Memba, mi seh if a ever a day mi marriage last so, and it last 3.5 years. No, nothing nuh last forever, crazy. Wake up, get up and smell di fucking coffee. Mi is a strong, proud, independent, determined, confident woman. These silly, stupid, mocking words does not faze me. If mi lose one bloodclaat house weh mi work for 4 years and pay so much money, and still tek plane, still jump and skip by skip, unu think unu likkle word can break mi? Unu stop it, man. Behave unuself. Honour mi. Call mi as a big old bloodclaat woman, as unu seh. Look pon mi. 54 di 2nd a December. Yuh see di strength weh mi have? Yuh see di active weh mi active is priceless. And no one can take that from me. I don't need to impress. I am the fucking queen. I am the queen. Mi can get 30 young bwoy fi come up yah so. Fi sure. Mi nuh have no bloodclaat time fi dat. Foolishness mi nuh have no time for. Mi is a true, authentic, progressive woman. Yuh see, if a nuh, nuh call mi phone if money ain't in it. Dance haffi nice, cause top gyal in it. Yuh understand mi? No hush nuh inna it. Mi deh yah. Everybody house a my own. Mi have more than one houses. But it's nice to get a house and make it in a home. Yuh understand mi? Fi know seh this is what I was thinking in the long run. So yuh see the same how him seh him nah put him son pon mi and whatever. The same thing him deh one side now and seh him nah sign fi mi. Him heart. A nuh nothing fi do, just him and him mother the same thing. Yeah. And so when she come talk, from mi see she text him and ask him if him, what yuh ask the bwoy if him fuck mi for? Is that appropriate? That's why we can't have a good marriage, because a yuh tell him what to do and tell him what to do, not to do. So nuh leave mi alone. Memba yuh seh crazy a your son, and mi seh mi nah inna no competition wid yuh and your son, darling. Mek him come America. Go on. Go and go sign inna house. Yuh sell mi house, yuh sell mi fi likkle and nothing. Memba everybody weh mi and dem nuh have, weh nuh like mi, yuh lick head wid dem and go live wid dem and chat mi, and mi still stay so as a Dads and bring yuh back in. Dads a great, mi great. Mi put all the friends aside and forgive yuh and stay back and stay so. Move in the bloodclaat! Leave dem out! That's bloodclaat, the queen. Mi loyal and bad no bloodclaat. All when mi broke up to bloodclaat. My vows, that's what I believe in. But then, memba mi can't go Canada, America, so mi haffi hold my corner. So when mi work it out, mi a seh, Queenie, yuh old and yuh pussy grey. Yuh want some man fi boom up inna this bloodclaat. Is it true mi nuh like divorce? Mi think. But it better mi free up myself and get some man fi boom out mi bloodclaat pussy and mi feel good. Mi nah go feel good fi a date to a man. That's just me. Yuh understand mi? My principle. Mi feel like mi a commit sin and it just weird to mi. So that's why mi did a put in my divorce and I seh, yeah, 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 mi free up, free him up. 'Cause yuh get 3.5 year wid him. Mi have good, the bad and the indifference wid him. Free him up. With all due respect, dem people, if dem can catch mi and kill mi, nobody nuh know. Dem catch mi and kill mi, nobody nuh know. That's how deep it is. So mi seh so deep. Mi seh, but look at life. People don't usually pick the beam out of dem eyes before dem pick it out of others. Because I did not cheat on that man. That man do mi miss cheat pon mi, him gyal dem done mi. Mi seh sometime mi go inna the man phone and see something. Mi seh, yuh sit down and mek the gyal dem a done mi so. What dem can do fi yuh? Yuh nuh see a bloodclaat flop. Beat mi. Mek a gyal post yuh like how mi post yuh naturally. Just see her mad over yuh and just fling up bloodclaat camera. Just see her walk and mad over yuh and fling up camera. Just see yuh stand up inna the mirror and fling up camera. Mi and yuh run down the road and fling up. Yuh can't, no can't beat bloodclaat that natural. And that can't. Now yuh ankle like one bloodclaat anchor dog fi attention. Yuh can't chat to mi. Mi, I like yuh so. And then yuh seh, oh, yuh can't take the world and left mi. Do it natural and pure, not to banter mi and yuh reach somewhere. Yuh see, if yuh a do it fi bring mi down like what yuh a do now, yuh nah go nowhere wid that. Mi a tell yuh. Yuh same one. Yuh see, God has some dangerous way of giving us human being a comeback. Do what yuh a do fi elevate yuhself, brother. Not to make me be a mockery. You don't want me. You run away from me. You don't want to be with me. Love it, brother. Love it. I fit it. I fit it. Survive. You are the one who run on me. Why yuh a ask and mi nah have it? The last time mi come pon live and seh, yeah, your mother a banter mi. You're not. Yuh fi come down. And mi seh, look at mi live fi see. Yuh take up this bloodclaat man, give him the best life. And a mi a tell, come down when yuh come see mi so. Memba the video when mi done Shebada, mi seh, shit house. Yuh send it to mi. And seh yuh want mi mek that sound when mi deh pon yuh cocky. And mi seh, who this? Memba? So mi see a tell mi seh a mi fi come down. Yuh did have must 1,000 followers. Look pon yuh page now. Dads! Woman bloodclaat Mary. What mi fi do now? Mi did a bawl when mi think mi coulda have yuh. Mi did a bawl when mi think yuh did want mi. Mi did a bawl when mi think yuh did like mi. Mi did a bawl when mi think yuh did care about mi. Yuh see, when mi put everything inna di basket, bit by bit, likkle by likkle, and every time yuh deh America, mi hear yuh mother inna di background. Memba, mi just seh, Queenie, oops, you no longer belong here. So have no fucking fear. But King Mix Up, Juju British, Blondie TV, T Divorce, yeah? So I did try. The strength of a black queen. So mi nuh see why unu should mock mi. Unu fi rate mi. Unu fi crown mi. Unu fi honor mi. 'Cause mek mi tell unu something. Yuh see, fi be human, and amount of things weh mi face inna life, and still can siddung here so. Pinky, yuh proud of mi? Mi proud of mi too. Mi proud of miself too. God know. Yuh see di way mi proud of miself? Queenie, don't bawl. Yuh see di way mi proud of miself? Mi just a praise miself and a seh thank yuh, Jesus, and a laugh. 'Cause yuh know what? The greatest thing is life. And so when yuh inna position can help somebody and yuh help dem, don't feel guilty for that. Because it's not everybody have a clean, pure cellophane heart. Yuh hear that? Yuh see, from August, mi heart free, yuh know, so mi fat and peaceful. So it work both ways. Yuh see, when yuh have somebody a fight fi yuh, yuh fight back fi dem. I've been fighting a one-way street, and I would never give up until the other side disappear. The fact that the other side disappear, I've got no choice more than hold mi corner, relax, and rebuild myself by me. Mi nuh haffi prove or impress nobody, mi a queen. Part a life weh mi cross and experience mi get, some people will never get it. So mi can't be ungrateful, royal crazies. Mi inna good energy, good strength, good spirit, yuh know. And when mi husband did just gone, mi coulda cope by myself, yuh know. It take a time fi get used to, fi get used to him not being around. And mi work pon myself. And mi see mi can go inna mi bed. Yuh see, somebody nuh send something to mi pon Instagram. Mi memba him nuff time and nuff thing, but mi nuh think and care bout him. Sleepless nights. Every week, Crazy, mi a come next week. Mi mother seh, "We and him, mi and her a go do this." Crazy this. Mi see seh dem fool mi. Yuh know. So mi just tek mi own likkle time and rebuild myself. So when mi hear unu siddung a chat shit, mi a seh, unu a go siddung and live a negative. And the man is not all inna royal crazies. Royal crazies, mi brains haffi work, yuh know, royal crazies. I tek care a mi grandkids dem, yuh know. No matter how loud and vulgar, yuh know. Mi is a mother and a grandmother, yuh know. And that tenderness and care, yuh know, is different than on the internet, yuh know. Unu need fi wake up. So mi hear unu a blame mi. I am very independent and determined. Mi is a warrior by myself. Mi believe inna weh mi believe inna. Mi believe inna lose fi win. Yuh understand mi? Yuh haffi lose fi win. Mi believe inna moments and time. If mi a fuck, mi mek moments a di fuck. 'Cause di moment di cocky come out a di pussy, yuh can memba di fuck, but yuh nah feel it back. Everything done, it's just memories. So, royal crazies, I live off of the good memories with me and my husband, and I pray to Father God to forgive him and his mom to forgive me. Because it's long, it's drawn out, we're human and we're alive in it. So, yuh nuh haffi preach fi destroy mi, just leave mi. Mi do unu good. Leave mi alone. If mi was a press button like Dewey, mi wouldn't help Dewey fi come a England. 'Cause yuh seh it, Odette, that's why mi repeat it. Yuh seh, "Don't help him fi come a England." And mi seh, "Odette, mi still a help him 'cause mi want him get di opportunity." He was being naughty to me. My daughter was still alive. So right now, mi haffi tek accountability for my action of what I take. My decision that I made and strengthen myself. I knew all of this. I knew all of this before I married. I know what my husband give. That's why I still stand by him. But he does not want to stand by me. You know why? Because him do mi so much things. And him can't believe mi really forgive him. That's what I think. Memba, nothing weh him talk and accuse mi a, mi nuh do. So regardless of Weh him waan seh inna him head fi feel better bout himself. Mi quicker fi talk seh mi fuck more than di man weh fuck mi. Yuh hear dat? So it's the principle within me, mi haffi hold my composure. And I think, because my husband do mi so much and chat mi so much things. Yuh see when Dewey come back after mi come out a hospital, Dewey seh when mi and him did deh a airport, it stage. And him go back and him play di something wid him and Momo when dem class mi and him listen to it. And mi seh, "Weh yuh mean it stage?" Him seh, mi did disappear one a di time. And then when him come back, why a him a di part deh when mi lick after him dem video? Mi seh, "Dewey, yuh really sit down and think a mi go one side go tell somebody fi video mi and yuh have this big excitement at airport?" So di man nuh know mi. So yuh see dat alone, right, crazies? Let mi tell yuh something. Mi nuh perfect, yuh know, but mi real. Yuh understand mi? Yuh see, if mi hide and fuck one man, and mi go tek di man, and yuh seh to mi seh, "Queenie, yuh tek di man, yuh know." If mi nah answer yuh, tell yuh di truth, mi nah go tell yuh no lie, yuh know, 'cause mi a mi own big man. So my point is, dat man do mi so much disturbing things. Him sell di ring. Mi still forgive him. Go inna it, no man. Him send one voice note to a woman and class mi pon di same woman weh when mi and him just meet, him gi mi Carlene number and something and seh, "Carlene, send mi Carlene voice note." And then when mi chat Carlene now, him go back go bawl to Carlene and class mi. And when it deh pon King Mix Up, di man seh a mi send out di voice note. Mi seh, "Wah?" So mi wid my mouth just so filthy and terrible, a go send out one voice note wid yuh a class mi so. Mi want people hear yuh a class mi so, really? So all a dem things deh weh mi put up wid, forgive him. And it turn it round back pon mi. Mi a seh, "Bloodclaat, Queenie, a woman Mary." Yeah, Mother Mary. Yeah, man. Mi nah go fuss wid di man. Mi cyaan go do no more dat. Mi a get old, yuh know. Mi find back miself inna miself. Mi can deh pon internet, palaver, run joke. And my husband change mi and calm mi down so much, him not even did know. Because there are certain things that mi still haffi think wise when mi a speak. And it was something mi a look forward to, yuh know, mi a go have mi likkle performance and sometime him vex. Him nuh support mi, but di fact that him deh deh, I take it as a support. So, mi did miss all a dat because it's kinda a protective thing fi him be around mi. Less man lust offa mi, understand mi? Even though nuff a dem still bright. So it was a balance. So fi him nuh see none a di kindness and di goodness, wah mi a go siddung and do right crazy? Bawl every day? Mi a nuh reason. Every day mi a go bawl. And my man did run off fi 6 months, yuh know. Him did haffi come back fi this closure. Mi and him and unu know it never did a go last. As we all know. One hand can't clap, right crazy. But from mi have my one hand, from if I ever diss mi, I go try it. That's the difference with me. Yuh understand mi? Sorry. Life goes on, right crazies. Mi get mi chance of marriage and mi still honor mi marriage for the good, the bad, and the indifference that took place in it. It's my marriage. If anybody pass and pace with my husband same way, still cuss dem. Because that's just me. Yuh understand mi? Mi nah go allow nobody fi pass and place. Him different from mi, yuh know. Right now, anybody him ketch weh done mi, him done mi. Mi nuh stay so. Mi still a go defend him. 'Cause that's mi nature. Him still gi mi that honor. Whether it go upside down underneath the cellar or whatever, mi still have to honor my vows. That's in my capability. That's my burden. Yuh understand mi? So with all due respect, here yuh a prank. What is a prank? It nuh matter bout Yemen, darling. And everybody can be gold digger and deceiving and fuck a box. So leave mi if mi is a Yemed. Unu see mi as a Yemed, di man nuh see mi as a Yemed. Yuh understand mi? Everybody can't be the same. So if unu man do unu some man run go fuck and prove and get one next man fi show seh unu care, that's not me. Right now, mi nuh want nobody. Yuh understand mi? Mi nuh want nobody. I nuh get, mi can't get nobody. Mi haffi heal miself and build back miself. Mi nuh nothing fi do wid mature man. Any man weh mi tickle mi bloodclaat fancy, a dem mi a tek. Tell mi bout fucking mature. Mi need fi rebuild back miself, get back into mi self-esteem. A nuh fi go mingle fi impress unu so mi can get man. Mi pussy tight and full a bloodclaat juice and still a spring white. Yuh understand mi? Mi nuh want no man lie down inna mi and blow inna mi ears and some, mi alright. Yuh understand? So, if unu mean mi good and unu know di nature a life, seh everybody have ups and down inna life, stop mock mi bout it. Relax unu self, behave unu self. It's not nice. So regardless, mi can master it. It's very rude. Yuh know, mi friend call mi and she a bawl, yuh know. Seh, "Queenie, how do you feel?" Mi seh, "No, mi nuh feel no way." Yeah. Mi seh di man do mi so much things that mi don't feel no way. Mi want him married because him married mi, dem a go have problem to come. Nobody life nuh just get up and perfect. So nuh mek dem fool yuh, baby. Di whole a wi all who siddung yah so a watch right now have some trauma. Yuh understand mi? Yeah, so if confused was your mama, your mama wouldn't have you. If confused was a person, your mama didn't know what confused have you, dirty thinking, slimy mama wouldn't have you. Listen, live for di moment, so I crazies, and wi get on wid bumbo pussy bloodclaat life. Nuh seh di man shoulda deh yah so. Nuh seh, bwoy, this, that. It happens and it done. Wi have good times, wi have nice times, wi a crazies. Mi nah live pon di bad time. Mi just want him stop throw word pon mi and leave mi alone. And him nah go stop, so all mi do, when mi silent, mi silent. When mi want class him, mi class him. And look, it turn him on when mi class him, madam. Cause him want mi fi do that fi him hate mi more. But behave yuhself. Buy di ring offa mi. Mi nah tek off dis bloodclaat, unu haffi buy it. Unu haffi buy dis offa mi. What di fuck unu feel like? Unu think after everything just get up and this up. Buy mi bloodclaat ring. Unu broke pocket, hungry belly, bloodclaat, non-progressive, drunk unu. Unu nuh have nothing inna bloodclaat life. Lord, more mi bloodclaat ring. Unu bad-minded shit house. Go bloodclaat, mek one man marry to unu and dump unu and keep unu bloodclaat ring inna safe. My one a stay pon mi hand. Bloodclaat don't know. Anybody want di ring offa mi rassclaat finger, tek it off. Yeah. Go live yuh life, bredda. Mi put through di divorce paper fi free up and mi tell dem, mi seh, "Do I don't believe in divorce." But yuh gone and yuh nah come back and mi nah go siddung and wait and siddung and fool myself. Tek yuh glory now, mi don. You can take off the picture of the angel and put the sale and sale for marketplace. Weh yuh seh, how dat go? Mi nah put it fi no sale, my queen. And anybody weh mean mi bloodclaat, whatever dem mean mi, and want tek it off, buy it. Unu action it. Do one GoFundMe and seh wi want tek Queenie ring off har finger, 3 grand. True, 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 mi sell it. Sell it if unu want melt it and crush it, mi go now. But mi nah tek it off. So if unu want it, unu buy it. Yeah. Send out di message, Queenie a sell har ring. Anybody know a see di ring pon mi and buy it. Unu pick up collection and buy di ring. Blessing Queenie. Thank you, man. Good as. Thank you. Yeah, man, unu stop banter mi, man. Leave mi alone. Enough mi go through. Yuh understand mi? Put further joke aside. Unu fi rate mi. Unu fi keep a likkle party, one likkle internet party, and just gi mi some honor and some praise. And seh, "Queenie, yuh know, yuh are di true definition of one of di strongest woman pon God earth." Yuh understand? Yeah. My mental health, please. Go like this time. It's on the stove at the top, at the top silver part and the left hand side. Yeah. Yeah, man, but mi good, man, mi peacefully. Man do mi one big bloodclaat favor. Yeah, man. Dat deh bwoy deh lazy like bloodclaat. Yuh want so hold on. Memba seh mi from a likkle bit, mi a work, yuh know, from mi deh a Saint Thomas, yuh know, mi is a go-getter, yuh know. Carry water, mi work hard, yuh know. It's a breakthrough fi mi just relax back. When yuh alone deh fi do something, yuh alone haffi bloodclaat it. It's when yuh see two people run yah, yuh alone, yuh seh, "Jah know, sir, dem would even help yuh." Fuck dat. Mi alright, right, crazies. Mi don't even have one bloodclaat gift enough fi seh my husband never buy mi dat. But unu a come show off wid cake, a come frighten bloodclaat mi. Go yah! Love bloodclaat mi. Bring yuh gyal phone, mek wi see her. Bring mi mate, wi a go get di ring next. Like mi business if di phone ring. Unu haffi know seh a mi a first bloodclaat wife and mi get dumb phone blood. A mi pave di way fi any bloodclaat gyal weh a go come yah, cause a mi put him pon di map. So unu owe mi fi wash mi bloodclaat foot and drink di water. Memba, all unu nuh waan do it inna unu heart, unu haffi wash mi foot and mi mek bloodclaat. It's a my product dat. Yeah. And mi just sit back and just stay so. Yuh see, that's up front sometime. Everybody luck different. Mi cyaan sell pussy. Mi a di mate, mi cyaan be mate and mi nuh deh wid di man. Mi a mate to myself. Mi alright, man. Mi waan some music a road, a dat mi waan now. Mi waan release mi song dem and put out mi EP and get one more Winston and get pon top a di game and just have song back a song and switch on a go be. Mi nuh have no time fi nuh get up on no non-progressive bloodclaat element. Yuh nuh even understand mi? Yeah. One man weh can eat meat, mi half here, mi and him back up, and if mi put a dollar, him can put 50. Yuh understand mi? Yeah. Mi try so much inna life, so much time. But mi still nah give up. Mi have life. And mi is a great woman. And when yuh a great, yuh get challenges. Hey, come off a mi bed. Fucking likkle stupid cat. Come off a mi bed. When yuh great, yuh get challenges. Yuh understand mi? Yeah, it alright, him gone. Yuh know, so mi deh yah easy, right, crazies? Just live yuh life, bredda. Yuh see a mi mek yuh deh pon internet and a carry business pon internet. Why yuh a bring yuh business pon internet now? Cause yuh waan bantan mi, yuh waan di attention, and yuh waan all a dem fi a post yuh. And seh, "Look what Dewey do to Queenie." I care, oh. I care zero. It deh pon Juju British page and King Mix Up and di whole a dem. Unu can go see it. Just married. Yuh nuh married yet. Yuh haffi married bloodclaat first and put it pon internet and mek mi see it. Then yuh chat to mi. Yuh think unu can trick bloodclaat mi? All when yuh married, dat cyaan do mi nothing either. A mi first married, proudly. All when di paper run out, yuh a tell mi seh it a run out. Yuh put out effort fi dat, fuck. Mi a live off a my memories. Fuck off. Unu think unu can bloodclaat mad mi? Mi a queen, and mi seh crazy. Never lazy. Been there, done that. Yeah. Di ring alright, lef di ring, mi nah tek it off. Still nuh ready fi tek it off. Mi tek it off inna my own time, and if unu want it inna unu time, unu buy it. Okay? Alright, unu bless up unu self and know seh mi is alright. Okay? Who first married? Is who first married? A beg! Yuh coulda deal to bloodclaat. Yuh done married to mi already. And my memories mi a live off and stay, so I seh bloodclaat. Mr. Scarlett, you are now divorced, Scarlett. But mi nuh care zero. Good thing is mi still have my father name. We love the queen. Thank you, Mitzi. Thank you. I love unu too. Big up unu damn self. And I know, ladies, use me as a perfect example. Be strong. No matter what unu going on. Just love unu bloodclaat self and unu conquer it all. It's the self-love and self-worth. When mi know the worth of myself to bloodclaat, I seh, but queer. Queenie, yuh great, nuh bloodclaat. Queenie, mi proud a yuh, nuh pussyclaat. Queenie, mi happy fi yuh, nuh rasclaat, because yuh becomes a progressive woman and yuh can mek nuff ends meet. Yeah. A this him want right now, the likkle attention yah, cause him miss it. But him use sight. Yuh understand mi? Dem a dead bloodclaat over deh, dem cyaan trick mi. Yeah. Cause dem see seh mi nuh mash up and mi jaw weh dent inna dimple it turn. All a dat weh yuh do mi. What, yuh wonder why him hate mi so much? Because him waan hate mi. Yuh nuh haffi have no reason. Mi too powerful fi him. Him cyaan tek mi power and mi success. Mek mi tell yuh something. Yuh see man yah, man like fi undermine woman. Yuh see dem cyaan get it from undermine yuh. Memba when di man thump out mi jaw and mi look like mash up like jackass and a could shade, yuh know, di man seh, "Crazy, nothing nuh do yuh." Mi seh, when di man seh so, mi seh, "Bloodclaat," after mi a look di likkle attention from di man. Fi di man even, di man seh crazy. Nothing nuh go. Dat gi mi strength. Di man seh crazy, nothing nuh do yuh. All yuh haffi do go do yuh hair and fix it. Mi seh bloodclaat. So wah happen to my emotion? Self-made dimples. Yeah, so all a pity and di likkle sympathy weh mi did a look to, bloodclaat. And mi haffi pity and comfort and sympathy myself. I have to reassure myself. So, with all due respect, Royal Crazy, love me for me. Deal with me for me. Man hate yuh, I won't be the first. I first tell you that. Don't repeat, he's a copycat. And dat a gwaan. So unu get di live and that's it. Blessed be thy name. But alright. Him did sell his wedding ring. That's why mi waan sell my own. You understand? DJ Styler, yuh proud a mi? Don't mek mi cry. Mi proud a myself. Yuh know why mi proud a myself? Yuh see how much mi go through. I still can deh a smile. Yuh know? Mi nice. Sending healing and prayers to the Queen. Peace and blessing. The Lord is my shepherd, I shall not want. He maketh me to lie down in green pastures. He leadeth me beside the still waters. He restoreth my soul. He leadeth me in the path of righteousness, for his name's sake. Yea, though I walk through the valley. Yuh see di way a Dewey mother deal wid mi? Dat alone mek mi fraid a dem. Yuh see di way dem despise mi and scorn mi? It's as if mi is a worthless, no good woman. Yuh see, just dat alone mek I have to stand at attention. To God be the glory, great things he has done. The Lord is my shepherd, I shall not want. He maketh me to lie down in green pastures. He leadeth me beside the still waters. He restoreth my soul. He leadeth me in the path of righteousness for his name. Number one, wifey, for his name's sake. Yea, though I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil, for thou art with me. Thy rod and thy staff, they comfort me. All who proud a mi, clap mi. Thou preparest a table before me in the presence of my enemies. Thou anointest my head with oil, my cup runneth over. Surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life, and I will dwell in the house of the Lord forever and ever. Amen. Miss Jane, yuh can go tek di internet and class mi now. Put on yuh skirt and class mi. Mother long bloodclaat tongue. Mi wonder if yuh nuh tired a it. God Almighty truth. Yuh want peace, but yuh nuh want no peace. I see when yuh did deh a Canada, yuh quiet fi one good 6 week and then yuh get up back and trouble mi. Tek yuh freedom and behave yuhself. Go and build yuh life wid yuh wife to be and leave mi alone. 'Cause everybody have dem part fi play. And di grass always look greener on di other side until yuh reach on di other side. So, all di best and leave me di fuck alone. Right, mi Royal Crazy? No, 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 type so unu proud a mi. I love your energy more. I don't lose no sleep ever. Unstoppable, wah happen? Alright, Royal Crazy, mi a go eat some food and build a spliff. Later mi come back. Good evening.